Sıradaki haber takdir edilecek bir haber. Kadın ne isterse yapabiliyor. Bunun örneklerinden birini daha getireceğiz şimdi ekranlara. Evli ve çocuklu 4 kız kardeş el ele vererek bir yöresel ürün dükkanı açmaya karar verdi. Birikmiş paralarını bir araya getirdiler ve Turgut Reis Mahallesi'nde dükkanı açtılar. Üstelik yemedikleri ürünü vatandaşlara da satmıyorlar. O başarı öyküsü şimdi ekranlarda. Hayatın her alanında yer alan kadınlar bu kez de yöresel ürün dükkanında becerilerini gösterdi. 4 kız kardeş başka işlerde çalışmaktan yoruldular ve hep birlikte bir iş yapmaya karar verdiler. Birikmiş paralarını topladılar ve ticarete giriş yaptılar. Sibel, Emel, Çiğdem ve Tuğba kardeşler. Onlar yaklaşık 3 ay önce hem aile ekonomisine destek hem de birbirlerine destek olmak amacıyla bir iş yeri açma kararı aldı. Şimdi dükkanlarını açtılar ve birbirinden çeşitli ürünleri vatandaşa sunuyorlar. 4 kardeş birikmiş paralarıyla Turgut Reis Mahallesi'nde doğal ürünlerin satıldığı bir dükkan açtı. Kız kardeşlerin en büyüğü olan Sibel Çakır o başarı öyküsünü anlattı. Dördümüz de farklı alanlarda zaten görev yapıyorduk. Çocuklar olunca hepimiz ev hanımı olduk diyeyim. Ne yapabiliriz diye düşündük. Çocuklarımızı doğal beslemek adına, dördümüz de ayrılmamak adına böyle bir iş yeri açabileceğimizi düşündük. Ki hani başka bir işte çalışmak yerine kendi emeğimizle, kendi iş yerimizde kendimiz kazanalım. Hem aile ekonomisine dediğiniz gibi hem de çocuklarımızın geleceği için. Değil mi? Evet, böyle bir karar aldık. Onların en büyük avantajı da kardeş olmalarıydı. Nitekim birbirlerine verdikleri destek onları daha çabuk başarıya ulaştırdı. Onlar için bu iş yerini açmak ve işletmek aslında tahmin edildiği kadar kolay olmadı. Yılmadılar, çalıştılar ve başardılar. Yani tabii büyük zorluklarla karşılaştık, maddi manevi. Yani çocuklarımızın yanımızda olması, okulları, yani evle burayı beraber idare etmek hepsi zordu. Ama başardık. Yani tabii ki başardık. Çok şükür üstesinden geldik. Daha da iyi yerlere geleceğiz. Müşterilerin tavrı da onları